Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သာသနာတော်နှစ် 2569 ခု၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1388 ခု၊ တန်ခူးလဆန်း 13 ရက် စနေနေ့၊ ခရစ်နှစ် 28 ရက်၊ 2 လပိုင်း၊ 2026 မင်္ဂလာနေ့လယ်ခင်း 4 နာရီ 30 မိနစ်အချိန်ခါသမယမှာ တိပိတကပါဠိတော် အဘိဓမ္မာပိဋက ပဌာနပါဠိ Paṭhamo bhāgo, kusalādhikaṃ parissavādo, paccayānulomaṃ vibhaṅgavādo, anulomahetupaccayo. စာမျက်နှာ 29၊ ပိုဒ်ရေ 53။ Kusalaṃ dhammaṃ parissa, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā ariyakhandhā parissa, tayokhandhā. Tayokhandhe parissa, eko khandho, dvekhandhe parissa, dvekhandhā. Kusalaṃ dhammaṃ parissa, abyākatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe parissa, cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ parissa, kusalo ca abyākatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalā ariyakhandhā parissa, tayokhandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayokhandhe parissa, eko khandho, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dvekhandhe parissa, dvekhandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ parissa, akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ parissa, tayokhandhā. Tayokhandhe parissa, eko khandho. Dvekhandhe parissa, dvekhandhā. Akusalaṃ dhammaṃ parissa, abyākatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe parissa, cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ parissa, akusalo ca abyākatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ parissa, tayokhandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayokhandhe parissa, eko khandho, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dvekhandhe parissa, dvekhandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ parissa, abyākatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākā abyākataṃ kiriyā, abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ parissa, tayokhandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayokhandhe parissa, eko khandho, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dvekhandhe parissa, dvekhandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Parissanti khandhe vipākā, abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ parissa, tayokhandhā, ghatattā ca rūpaṃ. Tayokhandhe parissa, eko khandho, ghatattā ca rūpaṃ. Dvekhandhe parissa, dvekhandhā, ghatattā ca rūpaṃ. Khandhe parissa hotu, hotu parissa khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ parissa, tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte parissa, ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte parissa, dve mahābhūtā. Mahābhūte parissa, cittasamuṭṭhānarūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusalesu abyākatesu dhammaṃ parissa, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca parissa, cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Akusalesu abyākatesu dhammaṃ parissa, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca parissa, cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ parissa, kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ parissa, tayo khandhā, tayo khandhe parissa, eko khandho. Dve khandhe parissa, dve khandhā. Āphuladhammaṃ parissa āphulo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āphulaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, dveyo khandhe parissa eko khandho, dve khandhe parissa dve khandhā. Abyākaradhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vipākabyākaraṃ kiriyā byākaraṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, dveyo khandhe parissa eko khandho, dve khandhe parissa dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākaraṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, dveyo khandhe parissa eko khandho, dve khandhe parissa dve khandhā, vatthuṃ parissa khandhaṃ. Kusaladhammaṃ parissa kusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, dveyo khandhe parissa eko khandho, dve khandhe parissa dve khandhā. Kusaladhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusale khandhe parissa sīlamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusaladhammaṃ parissa kusalo ca abyākaro ca dhammā uppajjati adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, sīlamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dveyo khandhe parissa eko khandho, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe parissa dve khandhā, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Akusaladhammaṃ parissa akusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, dveyo khandhe parissa eko khandho, dve khandhe parissa dve khandhā. Akusaladhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusale khandhe parissa sīlamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusaladhammaṃ parissa akusalo ca abyākaro ca dhammā uppajjati adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dveyo khandhe parissa eko khandho, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe parissa dve khandhā, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Abyākaradhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vipākabyākaraṃ kiriyā byākaraṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dveyo khandhe parissa eko khandho, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe parissa dve khandhā, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ parissa dveyo mahābhūtā, dveyo mahābhūte parissa ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte parissa dve mahābhūtā. Mahābhūte parissa sīlamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Kusale ca abyākare ca dhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca parissa sīlamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusale ca abyākare ca dhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca parissa sīlamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusaladhammaṃ parissa kusalo dhammo uppajjati anantarapaccayā samanantarapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, anantarampi samanantarampi ārammaṇapaccayā parittaṃ. Kusaladhammaṃ parissa kusalo dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, dveyo khandhe parissa eko khandho, dve khandhe parissa dve khandhā. Kusaladhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Kusale khandhe parissa sīlamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusaladhammaṃ parissa kusalo ca abyākaro ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dveyo khandhe parissa eko khandho, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe parissa dve khandhā, sīlamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Akusaladhammaṃ parissa akusalo dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dveyo khandhā, dveyo khandhe parissa eko khandho, dve khandhe parissa dve khandhā. Akusaladhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Akusalaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deyokkhaṇaṃ sīlasamuṭṭhānissa arūpaṃ. Dveyokkhaṇe parissa ekokkaṇo sīlasamuṭṭhānissa arūpaṃ. Dvikkhaṇe parissa dvikkhaṇaṃ sīlasamuṭṭhānissa arūpaṃ. Abyākattamhaṃ parissa abyākato dhammo uppajjati sacchatapaccayā. Vipākabyākaraṃ kiriyabyākaraṃ ekakkhaṇaṃ parissa deyokkhaṇaṃ sīlasamuṭṭhānissa arūpaṃ. Dveyokkhaṇe parissa ekokkaṇo sīlasamuṭṭhānissa arūpaṃ. Dvikkhaṇe parissa dvikkhaṇaṃ sīlasamuṭṭhānissa arūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākaraṃ ekakkhaṇaṃ parissa deyokkhaṇaṃ kaṭattassa arūpaṃ. Dveyokkhaṇe parissa ekokkaṇo kaṭattassa arūpaṃ. Dvikkhaṇe parissa dvikkhaṇaṃ kaṭattassa arūpaṃ. Khaṇe parissa oṭu, oṭu parissa khaṇaṃ. Ekamahābhūtaṃ parissa deyomahābhūtaṃ, deyomahābhūte parissa ekamahābhūtaṃ. Dvemahābhūte parissa dvemahābhūtaṃ, mahābhūte parissa sīlasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ, kaṭattā arūpaṃ, upaṭṭhā arūpaṃ. Pahīnaṃ ekamahābhūtaṃ parissa deyomahābhūtaṃ, deyomahābhūte parissa ekamahābhūtaṃ. Dvemahābhūte parissa dvemahābhūtaṃ, mahābhūte parissa uṭu. Dvemahābhūte dvemahābhūtaṃ, mahābhūte parissa upaṭṭhā arūpaṃ. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekamahābhūtaṃ parissa deyomahābhūtaṃ, deyomahābhūte parissa ekamahābhūtaṃ. Dvemahābhūte parissa dvemahābhūtaṃ, mahābhūte parissa upaṭṭhā arūpaṃ. Uṭusamuṭṭhānaṃ ekamahābhūtaṃ parissa deyomahābhūtaṃ, deyomahābhūte parissa ekamahābhūtaṃ. Dvemahābhūte parissa dvemahābhūtaṃ, mahābhūte parissa upaṭṭhā arūpaṃ. Asaññasaṭṭhānaṃ ekamahābhūtaṃ parissa deyomahābhūtaṃ, deyomahābhūte parissa ekamahābhūtaṃ. Dvemahābhūte parissa dvemahābhūtaṃ, mahābhūte parissa kaṭattā arūpaṃ, upaṭṭhā arūpaṃ. Kusale ca abyākare ca dhammaṃ parissa abyākato dhammo uppajjati sacchatapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca parissa sīlasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ. Akusale ca abyākare ca dhammaṃ parissa abyākato dhammo uppajjati sacchatapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca parissa sīlasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ. စာမျက်နှာ 23 ပိုဒ် 58။ Kusalaṃ dhammaṃ parissa kusalo dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Kusalaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deyokkhaṇaṃ, deyokkhaṇe parissa ekokkaṇo, dvikkhaṇe parissa dvikkhaṇaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ parissa akusalo dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Akusalaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deyokkhaṇaṃ, deyokkhaṇe parissa ekokkaṇo, dvikkhaṇe parissa dvikkhaṇaṃ. Abyākaraṃ dhammaṃ parissa abyākaro dhammo uppajjati aññamaññapaccayā. Vipākabyākaraṃ kiriyabyākaraṃ ekakkhaṇaṃ parissa deyokkhaṇaṃ, deyokkhaṇe parissa ekokkaṇo, dvikkhaṇe parissa dvikkhaṇaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākaraṃ ekakkhaṇaṃ parissa deyokkhaṇaṃ, oṭu ca. Deyokkhaṇe parissa ekokkaṇo, oṭu ca. Dvikkhaṇe parissa dvikkhaṇaṃ, oṭu ca. Khaṇe parissa oṭu, oṭu parissa khaṇaṃ. Ekamahābhūtaṃ parissa deyomahābhūtaṃ, deyomahābhūte parissa ekamahābhūtaṃ, dvemahābhūte parissa dvemahābhūtaṃ. Pahīnaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, uṭusamuṭṭhānaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ ekamahābhūtaṃ parissa deyomahābhūtaṃ, deyomahābhūte parissa ekamahābhūtaṃ, dvemahābhūte parissa dvemahābhūtaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ parissa kusalo dhammo uppajjati nissayapaccayā. Kusalaṃ ekakkhaṇaṃ parissa nissayapaccayā sacchatapaccayā tadissaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ parissa akusalo dhammo uppajjati upanissayapaccayā. Kusalaṃ ekakkhaṇaṃ parissa upanissayapaccayā ārammaṇapaccayā tadissaṃ. Kusalā dhammā pariccāgo dhammo passati purejātapaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ pariccā tayo khandhā, tayo khandhe pariccā eko khandho, dve khandhe pariccā dve khandhā hotu purejātapaccayā. Akusalā dhammā pariccā akusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ pariccā tayo khandhā, tayo khandhe pariccā eko khandho, dve khandhe pariccā dve khandhā hotu purejātapaccayā. Abyākatā dhammā pariccā abyākato dhammo uppajjati purejātapaccayā. Vipākā abyākatā, kiriyā abyākatā, ekaṃ khandhaṃ pariccā tayo khandhā, tayo khandhe pariccā eko khandho, dve khandhe pariccā dve khandhā hotu purejātapaccayā.